Tro diwetha, y tîmau'n creu splash mawr wrth badl fyrddio. A Lloyd o'r tîm coch yn cipio'r pwyntiau llawn. Rhybudd, peidiwch trio unrhyw beth chi'n gweld ar yr OLAF UN adref. No way. Mor amlwg. Cadi reda! Mae tîm Stwnsh wedi creu gemau fydd yn gwthio'r cyflwynwyr i'r eithaf. Ac mae mesur diogelwch mewn lle i gadw pawb yn saff. Rhywbeth, mae falle bod ti ddim ma. Shush! Peidiwch wneud ein gytre. Gosh, fi'n poeni na. OLAF UN. Jed! Cadi! Zach. Hyw! Becca! Jack! Lloyd! Croeso nôl i'r gêm! Gêm rhif 4 a peidiwch a phoeni pawb, okay? Dim sglefrddio yw'r dasg y tro yma. Yn hytrach, gêm lle bydd angen gwylio pawb a phobeth. Mae 3 ohonoch chi ar fi'n cael eich dewis fel y drwg yn y caws. A'r gweddill, chi yw'r llygod da. Ond, peidiwch â dweud wrth y gweddill os taw chi yw'r rhai drwg. Gwaith pawb arall yw dyfalu a dewis pwy yw'r 3 wrth holi a thalu sylw yn ofalus. Bydd sawl rownd ac ar y ddiwedd y rowndiau bydd pawb yn pleidleisio dros un person. Os taw chi sydd ar mwyaf o bleidleisiau, chi allan o'r gêm! Chi'n gwybod sut ni'n sgorio erbyn hyn, ond 2 pwynt bonus i bawb sydd ar ôl, dim ond os yw'r 3 drwg yn y caws yn cael ei dal. Deall? Diall. Joiwch y gêm a pheidiwch a chael eich dal gan y trap! Traps, ma. Traps. Traps llygod, yn dyfed. Come on, team Paul. Fel tîm i ni. Mae'n siŵr sydd wedi teimlo am hyn, oherwydd ni wedi gweithio mor dda fel tîm, ond nawr, ni'n erbyn ein gilydd rili. Mewn ffordd ydyn, ond allwn ni dal ennill pwyntiau un tîm ni gobeithio. Her, boys. Fi'n nerfus. Ie? Fi'n nerfus. Fi wir moyn fod yn caws da. Ni'n goffod edrych ar ôl ein hunain fyd yn y gêm yma i sicrhau bod y rai da yn aros yn y gêm yfe. Dyma pryd ni'n gweld yr ochr hunanol. Fi'n credu byddwn ni'n dda. Pam? Ni'n actorion, Jed. Ie. Actorion o fri. Actor, actor, actor. Actor. Ie. Nes ti gweld Chwarae Cymraeg? rygbi. Neu Mabinogi a mwy, Sandde. Yn union. Ie. Felly, Actor. diolch, ie. Credu fi Jack yn dda i gael pobl i cefnogi fe. Ti'n gallu malu gymaint o awyr, fi di jyst yn siarad rings rhwng yn y gyd. Bydd, mae siŵr, Becca. Fi'n rhaid gweld hynny fyd. Ie, fe bynnag mae o'n feddwl neith o drio gwneud i ni gyd fel yr un lle. Mae'n dda wneud hwnna, i di. Dim ond 6 pwynt sy'n gwahanu ni a tîm glas. Dim ond lot, dim ond. Dim yn lot, Na, ond dim ddim. fi'n hyderus mewn ni fel tîm y ffordd ni bod yn gweithio dan gilydd, ti'n mo? Dim ond 6. Dim ond 6. So os 'y ni'n dod yn cyntaf, ail, trydydd, pedwerydd... O, ni'n smasho fe. Mae dynnu hwn. Fi'n meddwl. Ond cyn chwarae, rhaid dewis pwy yw'r drwg yn y caws a phwy yw'r llygod da. Mor amlwg. Ti seithi dyn yn y troed. Yr her y tro yma, gwylio, gwrando a dod o hyd i'r rhai drwg yn y caws. Pwy yw'r mwyaf cyfrwys ymhlith yr wyth? Pwy fydd yr OLAF UN?
Mae'r gêm ar fi'n dechrau. Croeso i'r cylch cawslid. Lico hwnna? Fi yn licio fe. Fi dod lan dy fe. Fi'n licio. Beth? A ffaith bod fi'n meddwl, eitha sicr, be Lloyd? Dwi'n pwyntio'r cadi yna gyda ti. Ond y tîm mynd yn eitha amddiffynol fan'na. Edrych yn y munud. O'n i am gweud, pwy yw drwg yn y caws, ond ti di mynd amdani yn barod. Sydd bin. Classic. Cadi. Classic be. Gen ti unrhyw beth i gweud am hwnna, boi? Ti'n fo, Jack, ar ddiwedd y dydd, sen ni'n dda, sen ni'n ddrwg. Mae ti'n gofio bod un o'n nhw. So ti'n... Teimlo fel bod fi'n darged eitha hawdd i ti. Ti wedi dechrau reit gryf yna, Jack. Ti wedi cyhyddo Cadi, ac o'ch ti'n mynd i gyhyddo Lloyd fyd. Na, ond Lloyd yn meddwl bod fi'n mynd i cyhyddo. Ie, ond Mae'n ddifyr yn diwedd sut mae Jack wedi fel pwyntio bus yn syth bin. mae bron fatha bod chdi jyst i pwyntio bus so bod ni ddim yn sbio na chdi. A heledd, ti heb stopio giglo. Right. Ond fi yn... Pobl ddrwg weithio rhoi ffrynt ymlaen yndi? Ffrynt, Fi yn credu bod Becca... Nes ti skipio draw i'r bocs, ond pryd ys i'n ôl o ti'n cerdded yn araf yn ddifrifol. Dim sylwi Ond ti'n trio cael pensi yn y gêm. Be nes ti ddarllen ar y cerdyn? Nes i ddarllen bod... Be oedd yn gweud? Jyst deud fel o deud? Be oedd cardiau chi'n dweud? Na, Oedd hi'n fi'n gweud da. Fi'n dweud Da, ddim i'n So deud. be oedd hi'n ti'n gweud? Ti'n mwyn coelio dy hun? Lloyd, dy fi deimlad am hwn fan hyn. Ie? Fi. Am pam? Fi'n meddwl Hugh, Heledd a Jack. Wow, hyn oedd hynna o dod. Tri off y... Fi jyst yn Na, fi eisiau meddwl... gwybod... Dim sail o gwbl. Mae'n amser i bleidleisio. Thanks, Jack. Iawn? A fi'n mynd... Becca. The best yn y set yna, fi'n offi. Dim mor easy yn y set, ne? Dwi'n fotio Becca hefyd. Sorry, Becca. Felly fi yn meddwl Becca ti yn un ohonyn nhw. Ond am ŵan, de? Dwi am dweud Caddy Beaufort. Ti oedd y person cyntaf ni'n meddwl y ffordd o ti'n yma. Gweld, nawr. Dwi yn mynd i fynd amdano chdi, sori. Dwi jyst yn meddwl bod chdi'n gydol lot. Fi'n mynd i fynd amdano ti, felly... Fi'n mynd amdano Caddy Beaufort. Gweld ymateb ti, Becca, dwi'n meddwl ti yn anffodus. Mae hyn mor beth. So beth yw e? Becca, Cadi, Yeah, I know. Becca... Jed. Becca, ti nath cael y mwyaf o bleidleisiau, felly sefyll lan, gyda ti yw un o'r drwg yn y caws. Fyddwch chi gyd yn siomedig iawn i glywed mai fi ydi un o'r ddrwg. Oedd hwnna'n hoples, gyda fi. Wel, da iawn bawb. Da ni wedi ffindio un o'r drwg yn y caws. Mae'n ddau ar ôl. I dwy. Cadi. O! Syth i mewn, Jed. I fod yn dig... Na. Fi wanna just deud hynna, cos nath i bigo chdi ti. Wel, ie, yn union. Mae theori gyda fi. Fi'n credu oedd Becca mor amlwg. Mae angen edrych ar y pobl nath ddim pleidleisio amdano fi. Okay. So falle os chi oedd y drwg yn y caws, ddech chi ddim moyn un o'ch tri o'ch chi maps A maen nhw na. gyd yn gwybod pwy. Ond oedd Becca mor amlwg. Fi'n credu oedd pawb yn gwybod mae Becca oedd un ohonyn nhw. Wan points da hwnna. Fi'r un o'n diddorol yn dod o ti, ddo, Zach. Ie. Siwr bod ti di meddwl am hwnna. Ie. Ti'n edrych stafi? Pwy nath pleidleisio Becca? Fi. Dyna anodd peidio. A nath i ddim gweud dim Cos nath i byd tra bod neud yr un peth yn y gêm Peidiwch Chwerthin, do. Di just ddim yn neud llawar cos oedd hi'n ofn gadael gormod. So, fan hyn nawr, be ni'n neud yw disgrifio'n gwmwys be mae Lloyd yn neud. Ie, bod hwnna'n iawn. Diolch yn deud llawar. Fi ddim yn meddwl mai Lloyd yw o gwbl. Cadi de. Be ti'n weud o? Na, please, mae'n rhaid ni edrych Dwi'n meddwl mod a Lloyd, fan hyn. Reit, dwi wedi cael digon o siarad. Ta-tai, Heledd. Ta-tai, Heledd. Fi sori. Fi dal, Cadi, fi'n really sorry. Fi ddim yn siŵr os taw ti yw e. Mae poeni. Ond, oedd ymddygiad Becca a Lloyd yn really debyg. A fi yn credu bod ti bach yn... Wel, ti newydd jyst am... Wel, ti newydd jyst am ddiffyn. A dweud, o na, mae Lloyd yn tueddu cwrs i ddiffyn yno. A nawr ti wedi newid yr un pwynt a newid y penderfyniad ar sail yr un Ti, Lloyd, pwynt. jyst derbyn yna. Hei, o, ti di mas te. Lloyd. Ti'n neud camgymeriad. Sa'i di pleidleisio eto.
Jed, pylon. Lloyd. No way! Jen. Mae gut fi yn mynd am Zach. O ie? Ie. Fi really ddim yn credu mae ti yw e. Cari, sorry. Fi ddim yn goffa sorry. mynd ar y... Reit, Lloyd yn anffodus. Wel, ti'n gwybod be? Chi gyd o'n ffyliaid. O'n i'n caws da o'r cychwyn. Hwyl fawr. O, fe dysgu. Go iawn. Lloyd allan. Round 3, yn anffodus ni wedi colli un da. Felly pwy yw'r drwg yn y caws? Mae ddau ar ôl. Ti eisiau dechrau, Hels? Fi'n really sorry, Cadi. Na, Fi wedi bod meddwl taw ti yw. Fi yn credu bydde ti'n arwain y gêm lot fwy os ti'n cael da. Wel, fi wedyn y rowndiau. Gyd yn nerves fi! Gyd yn... Botwch fi mas ac wedi weld fi'n dda. Botwch fi mas ac wedi weld fi'n dda. Bot fi'n amddiffyn fi hunan. Mae'n amddiffyn i hunan. A dyn bot fi'n dawel. Sy'n arwain y gêm fwy? Calian ni! Mae hwn yn anodd iawn. Ond fi dal ddim yn meddwl bod Cadi yw Emryd. Fi yn meddwl falle Heledd yw e. Dy fi deimlad, mae Zach yw e. Ti'n joio pwynt o bys yno fi, sy'n jyst neud fi feddwl mai ti yw e. Dod syth o'r allan ti. Fel mae wedi bod am y rowndiau diwetha. Di rhwng dwy. Ti'n serious yno fi? Na, dwi'n gwybod ti'n giglo wan o'n i. Fi wedi deud heledd dim oles y rownd gyntaf, so dwi'n mynd i ddeud heledd. Ia, fi'n mynd i fynd am Cadi. O, Dim Ti wedi bod dau yr un. yn un fi wedi bod meddwl amdano. Mae'n dod lawr at y fi fan hyn nawr, na gwe? Diolch, guys. Mae'n amlwg bod fi yn rybys ond cadw calwyd. O, fi'n dda. Cadi allan. Right, allai on dweud pan o'n nhw'n mynd nôl ymlaen at ei gilydd, oedd Zach yn llyncu, a trwy wylio lot o ffilms mae hwnna yn sain. Mae hwnna'n bywyd go iawn o, Jack, cofio. Mae wedi bod yn chwarae'r gêm yn dda fan hyn. Fel ni'n gweud yn y rown diwetha, ti wedi bod yn gwthio lot o enwau a theories. A na roed dwylo fyny. O'n i'n anghywir gyda Cadi, ond nath i chwarae gêm gwarthus. Fi'n poeni am ti doi person. Ydy Hyw yn un? Mae Hyw yn un nhw. Ti'n gallu deall pam? Lot o side-aids yn dod o ti, Zach. A sain... Be wyt ti'n meddwl? Sain licor fe. Mae popeth draw fanna fi'n meddwl. Reit. Mae'n 5 o'n ni ar ôl. Mae 2 ddrwg ar ôl. Oes. Dwi'n mynd i enwebu. Dwi'n mynd i fynd heledd am y trydydd gwaith. Wel, yn anffodus i ti Hyw, fi'n mynd i fynd amdano ti. Dim yn deg. A fi'n meddwl bod y pobl da draw fan hyn. Ti'n meddwl? Fi yn. A fi'n mynd i fynd gyda heledd, jyst i trio cael un drwg arall mas, a fi'n mynd i weid Hyw Llanber. Mi'n stick gyda Heledd. Zach. Hyw fi'n mynd amdano ti, boi. A os ddim ti yw e, Heledd. Dwi'n gaws da. Allan. Yndw, ond cyn i fi fynd, O'n i'n gwybod. dwi eisiau chi gyd gau eich llygyd rwan. Bydd y 2 ddrwg yn y caws, ac o'r eich llygyd i weld pwy di'r llall. Cariwch ymlaen i gêm. Zach, ti yw e. Mi'n meddwl mae Zach wedi bod yn pwyntio'r bai ar pobl. Ond fi yn cytuno i ryw raddau, ond fi methu dod dros y ffaith o'n i'n meddwl Heledd ers y dechrau bron iawn. Mae'n goffo garos dy hwnna, sori hawdd. Byddi di'n sori. Na ni. Wedes i rown diwetha. Am yna, ti'n just gweud heledd. Wedes i Ti'n rown angen diwetha. esboniad. Os ddim Hyw, bydda'n edrych arno ti. Ie. A mae Hyw di mynd. Fi'n meddwl bod ti'n iawn. Fi'n meddwl bod y 2 caws drwg yw Jed a Zach. Felly, am y tro yma, na i pleidleisio am Zach. So, ni'n gyfartal 2 yr un, Zach a Heledd, sydd yn meddwl yr unig peth sydd yn deg os mae fi a Jack yn pleidleisio unwaith to a ni gorffo cytuno. A nes i weid gynne, fi yn cytuno gyda ti, Jack. So, yn yr ystod yna, fi'n meddwl bod rhaid i ni mynd gyda pleidlais fi. Bydd rhaid yn fe. Ond i'n licio agwedd ti? Ond ti siarad yn fi. O'n i ddim yn cytuno gyda pwyntiau. Be fod i Jack nawr? Ond ti jyst gweud pam ti ddim yn meddwl bod Heledd? Achos fi ddim di
cwestiwn ni heleb trwy fe gyd. So bod rhaid ni mynd am Zac nawr. Ocê. So, mynd am Zac, ie. Zac. Reit. Des i fynd yn gyda 7 ffrind arall a lawr i 0 nawr. Aros gyda dim ond o chi a fi oedd y drwg yn y caws. Jerry! Un o'r drwg. Caws da. O, fi'n dda. Dwi'n gaws da. Fi oedd y drwg yn y caws. Reit, amser am y rownd derfynol. 3 ar ôl. Jed, fi'n meddwl to ti yw e. Pam? Fi'n meddwl o ti eisiau cadw Zac mewn achos chi oedd y 2 drwg a wnaethoch chi gweld eich gilydd. Felly ie, fi'n credu. Wel na, achos o'n i'n meddwl Zac, fi wedi gweud Zac trwy'r holl Ie, peth. nes ti seithi dyn yn y troed fyna. Ie. Fi'n meddwl to ti yw e. Ond nawr fi'n meddwl bod Jack yw achos y ffordd oedd e di... Y ffordd oedd ti wedi arwain fi i pigo Zac fyna, achos o'n i dal yn meddwl heledd. Ie, achos y mathematics o'r peth. Na, ti di panico. Ie. Bendant heb panico. Fi'n meddwl ti yw e. Na, fyddai yn siomedig iawn os to ti yw e. Ei. Ond fi'n mynd i bleidleisio am Jed. Dim hwnna'n mistake. A fi am Finley Jed yr Riley hefyd. Yw hwnna'n yw y pleidlais? Ie. Ie. Ni wedi wneud e. Pwy ti'n mynd am? Ti. Fi wedi joio. Diolch yn fawr. A mae gyda'r pleser i gweithio chi. Bod fi... eich ffind y mas nes mlaen. Wel, oedd hwnna'n dasga hanner. Yw pawb yn ffrindiau nawr? Gael ffind y mas. Dwi'n mynd i weld pan fi ffind o mas beth i'n neud. Ie. A sôn am ni, amser i ni ddatgelu. Jed, Ie. o ti yn un o'r drwg yn y caws? Wel, fi'n siomedig gyda 2 ohonych chi. Achos fi... oedd y llygodyn da. Na! Drwg yn y caws. Y drwg yn y caws i ni. O'n i wedi chwarae gêm da. O ti? Ie, fi'n cyrraedd rhaid i'r diwedd. Tan y diwedd. Ie. Wel, mae hynny'n golygu heledd, Jack, chi'n ennill 2 pwynt bonus. Diolch. Ond, sut mae hyn wedi effeithio ar sgôr y tîmau sgwr ni? O! Ar y gair! Dwi newydd gael text! I'r tîm coch, 73 o bwyntiau, sgôr y tîm glas, ac yn carlamu ar y blaen. Ia, come on! 76! Dim ond 3 pwynt i fe. Peidiwch yn digol o'n i gormod. Mae'n rhaid ddigon o bwyntiau ar ôl i chi ennill. Diolch nhw. Oes. Ond, na ddigon o chwarae am heddi. Bydd y pwysau'n codi'n uwch eto y tro nesaf. Her dan do, lle bydd angen bod yn gyflym i sicrhau pwyntiau llawn. Ac neidio at yr uchel fanau. Ydyn ni gallu swapio tîmau o gwmpas? Na, ni'n abstraf yn unloedd. Reit, beth am i ni ffind o mas beth sy'n blaenau ni? Come on! Y tro nesa, brwydyr newydd sbon.